Maa baf ókkolor zimmadarir babote kissú hotá. Zudi ódde óile e bídiyo onolla beca beci faida óibo. Ar zudi no ódde óileyo e bídiyot asé de jankari ín onor sámner zindigir mazé beca beci faida dibo. Hétolla bóliyore e bídiyo no thaniyore ahéri foijjonto saibólla aroz gora zar. Añára honikkiya duniyar mazé maa baf hísabe no aiyí. Ar maa baf hísabe zimma adai goron hoddé yián ekkán beca beci muckil ham. Kissú kissú maa baf ókkole nizor fuaindólla ki ki gora foribó, híyanor babote sinta goitté goitté e hotágan fora fele de, ítarattú ítarar fuaindór sáte ki ki gora no foribó. Tóile azer bídiyo ibár mazé añára háñttan eén jinísor babote toskara goijjóm, ziín honó maa bafottú nizor fuaindór sáte no gorón sa. Ek nombóror mazé fuaindór sáte laporwahi gorón, ítarar fúañti cómo no haçón. Zodiyó honó maa bafe híyan goittó no sa, kintu aijja hailla manúic ókkol góror zimmadari adai goitté goitté nizor fuaindór sáte cómo haçón, ítarar fúañti kéladula gorón, kúci háci gorón, yían ebbe fora felai fán óigiyoi. Yían aám óigiyoi fottí zonor zindigir mazé. Onottú onor fuaindór loire, fuain edde maa bafor dormiyanor mazé bála ekkán taallukat bonibálla bóliyore, homoto uggúa maa bafottú nizor fuaindór fúañti dinor mazé homoto 20 minit aník óile kúci háci kéla foribó, cómo haça foribó. Tahakik gorí zana giyé dé, ze fuain hínor fúañti maa bafe kúci háci no goré, kéladula no goré, cómo no haça, hé fuain hínnor demaki hálot komzur ói zagói, ítara honókkan ham bála gorí gorí no fare, ítara dhoraiya dhoraiya táke nitti fitti. Ar ze fuain hínor fúañti maa bafe cómo haça, kéladula goré, ítarare cómo de, fuain hínnin beca beci kúci táke, nizor nize beci hefazotot asé de híyan ehsas gorí fare, beca beci ze honókkan ítarar ham goittó dile toratori gorí fare, ítarar zeheni kuwot beci behétor. Hétolla bóliyore onottú onor fuar zindigi behétor goittó mone hoddé óile hámaha fottí din onottú onor fuaindór fúañti cómo haça foribó, kúci háci gora foribó. Dui nombóror mazé nizor fuaindóre ar zon loiyóre tulona gorón. Zodiyó yían one onor fuaindóre hímmot baraibólla goródde óileyo, kintu yían ekkán búlor bútottu. Endilla honó maa bafottú nizor fuaindóre ar uggúa fua loiyóre tulona mariyóre, tulona no gorón sa, maf no diyat no tákon sa. Tóro ar góror uggúa fuaye behétor ham ókkol gorí fare, fottíkkán jinísore bála gorí gorí fare, fonnáiya bála gorí fare, ítar kamiyabir mesal di diyóre nizor fuaindóre boka coka gora, ar uggúa fuar kamiyabir mesal di diyóre hotá ókkol hoón. Zudi héndilla goródde óile onor fuar hímmottán ebbe komzur ói zaibógoi, nizor uore nizor ekkán biccác asé de yían ebbe homi zaibógoi. Toi maa baf hísabe onottú onor fuaindór ze zeddúr farer, ziyán gorí fare híyanore kobul gorí lowa foribó, ar hítarare aró behétor gorí faribólla bóliyore bála goríyore ki gora foribó? Hímmot diya foribó. Hímmot dibólla bóliyore eén no gora foribó de ki ar zonor mesal di diyore hotá fúna, endilla ham hín no gora foribó. Tin nombóror mazé ítarar raz ókkolor fisali foron, ítarar fisali gorát tákon. Maa baf ókkolor dilor mazé nitti fitti ekkán torof táke de nizor fuawá hoçé zar, hár loiyóre dol ór, keén keén gorér, yían zanibólla nitti fitti ekkán cóit táke, torof táke. Kintu keén goittó zaiyóre, one hítarar raz ókkol zanibólla, ítarar fisali fori fori táile, ítarattú ekkán eddin cómo aiyóre mone hoibó de, añár maa bafe añár jinís ókkolore ki no goré, kodor no goré, añár razore kodor no goré, héndilla ekkán monor mazé ocánti foida óibo. Híyan no goríyore behétor óilo de, one hítarar loiyóre dhairek hotá hoó. Zodi onottú mone hoódde ítara honókkan golotit asé, honókkan búl gorédde óile, híyan bála goríyore ki goró? Ítarar loiyóre hotá hoiyóre, toskara goríyore giya goró, hól goró. Toskara keéngorí gorá foribó hoilé, ítarar loiyóre hotá hoibólla ekkán, onor loiyóre onor fuaindór dormiyanor mazé hotá hoibar ekkán rasta kúlo. Ar behétor andasor mazé suala sali goríyore cúndor goríyore jinís ín thík goró. Endilla goródde óile óite fare ítara onorár loiyóre fottí ekkán jinís cíyar no goríbo diyó táibo. Kintu cómbob beci de ki buli hoilé, one zodi héndilla ítarar loiyóre toskara goródde óile, ítara onorár loiyóre ze honókkan kúcir, perecanir, ocántir, ítarar monor hotá onor loiyóre cíyar goríbolla ekkán ítaralla rasta óibo. Hétunor mazé óite fare de ki beca beci ítara onorár loiyóre dháke ói faribó, hotá ókkol cíyar gorí faribó hétunor mazé. Sair nombor mazé zorurotor baáre adot dahón fúañijja óizon goi. Yián zodiyó saite gom oddúr lagileyó, yián ekkán goltir bútottu. Maa bafottú, fottí eggúa maa bafottú nizor fuaindólla beca beci ador táke. Kintu kiyán mani eén noón sa de ki, onor ador híba ítalla sámnet zindigi zaiyóre hítalla ekkán sáñzar dóli ói zagói, héndilla noófan. Híyan ki hoitó sailé, onor fuaye ziyán saá híyan one aní diba, onor fuaye ziyán goittó saá híyanoré goríbolla ejazot diba. Endilla, mani fuain edde maa bafor dormiyanor mazé fúañijja ekkán taalukat goríbolla bóliyoré eddúr ói nozon goi de, ki bóli hoilé, one edde onor fuar dormiyanor mazé ziyán ekkán maa bafor ekkán ki asé, taalukat asé, híyanoré zene limit koros noói zagói fán eriya. Onottú onor fuaindóre ekkán hód dahái diya foribó de, somajor mazé hon jinis ín kobul goré, hon jinis ín nogoré, hon hammán gorá zaibó, ar hon hammán gorá nozaibó. Hítara zodi honókkán golti gorédde óile, híyanoré cómoi loiyóre hítararé cúndor gorí behétor andazor mazé buzái diya foribó de ki, ó fut, ei jinis yián somajor mazé kobul gorá noza. Ba yián ziyán saá híyan añára gorí tó sailé gorá noza, hé jinisor ekkán onottú hítararé hód dahái diya foribó. Fañs nomboror mazé honó golti dekíle kúb toratori, córe bóre joldir sáte thík gorí dibolla soón. Hítarar golti dahái don. Yián ekkán gom gorí dhoóñr golotir bútottu. Añára insán hásiyote, añárattú golti ókkol, búl ókkol táke. Te hísafe onor fuaindóttu zodi honókkán golti deikkó de óile, híyanoré ekkána cómoi lo. Híyan híte nize baze thík gorí farer né soó. Íte honókkán jinis nofarer de óile ítare cómoi do. Íte farer né nofarer híyan soó. One nitti fitti honó ítar fúañti ítar golti ókkol thík goríbolla, ítar komzuri ókkolóre gom gorí dibolla bóliyoré nitti fitti tái nofaribá. Hítattu hítar zindigi gusái lowa foribó. Hétolla bóliyoré ítara honókkán golti gorér, honókkán jinis nofarér, híyanoré joldir sáte thík goríbolla bóliyoré kucíc nogoijjó. Ítare cómoi do, nize baze nizer mosálaré nize thík gorí faríbolla ekkán cómoi do. Zodi nofarér de óile hétunor mazé one zeddúr faro hítare héddur modot goríba. Só nomboror mazé onor fuaindór zehénor aramor babote kíyal noraká. Yián ekkán beca beci dhoóñr golotir bútottu. Uggúa insánor gaar aramiyot zeddúr zoruri, héddur uggúa maincór demakor aramiyot ó héddur zoruri. Onor fua honó ocántit asé né, honó ekkán thencénot asé né, híyan onottú nitti fitti kíyal raká foribó. Ar hítar muúntu honó dóronor dhoóñr ocántir hotá nohoó foribó, ba maa bafottú honókkán anbon óiye dé óile hítar muúntu híyan zahér nogorá foribó. Kiyólla híyanor zoriya ítar zehéni kuwotor mazé komzuri aibó, ítar mental health homi ai zaibói. Híyanolla bóliyoré íte komzur ói zaibói. Háñt nomboror mazé onor nizor zehéni aramor kíyal noraká. Maa baf hísafe zimmadari adai gorón beca beci muckil. Fuaindór zoruri ókkol fura goitté goitté, gór solaite solaite manúic ókkole nizor kíyal raká foijjonto foóra féle. Yián ekkán gom gorí dhoóñr golotir bútottu. Kiyólla hoilé onor fuaindólla one beca beci zoruri. One nizolla yó beca beci zoruri. Te onor gaar aramiyotor fúañti fúañti onor zehéni sehétor babote, onor demakor sehétor babote beca beci kíyal raká foribó. Onor demak zodi bála táile, sehét mon táke dé óile, one fottí ekkán jinísoré bála gorí gorí faribá. Onor fuaindólla bála goríyoré zimma adai gorí faribá. Hétolla bóliyoré nizor fuaindólla zimma adai goríbar fúañti fúañti nizor sehétor, nizor demakor sehétoró kíyal raká foribó. Acá gorí aijjar bídiyo ibáttu onorá kessú cíki faijjó dé táibo. Zodi ei bídiyo onoráttu gom laiggé dé óile, onorár fúañijja ókkolor fúañti céar goríbolla bóliyoré aros gorá zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.